Вай дуьнен чу девлла денош дуй, хьалха денош долуш дара, хӀинца числаш долуш ду. Вай дуьнен чу даьлла долу число дуй, оцунна терго йо-кх вай. И хӀунда йо вай? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу ваьлла долу де дуй, цуьнан терго йина дела, فيه ولدت, аьлла, цу дийнахь вина ша. То есть Делан Элчано терго йина цу де. Делахь дерг кхин чӀогӀа даза дезаш. ХӀунда? Бусалба волчу вина дела цу дийнахь чохь. Аллаху акбар. Ма доккха ниӀмат. Хьан да, хьан нана бусалба долуш дуьнен чу ваьлла дела, делахь дерг чӀогӀа даза дезаш дела. Дика белхаш бара цара. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀокху видео тӀехь волу хӀара накъост деш бу бохучу нахана юккъехь хӀара санна шена хетачу кепара аятана а, хьадисана а шарх деш, маьӀна доккхуш стаг гина вац суна. Цхьа хьадис хьа а даладой, цунна шена дезачу кепара шарх доккху. Цунах ду хӀокху вайнца лелош дерг а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де цо даздина, ма чӀогӀа даздан дезара иза, кхин а чӀогӀа даздан дезара иза бохуша, элчано иза даздинера бохуша, иштта цхьа нахана цу кепара моттуьйтуш. Амма деш волу стаго нахана жоп лучу хенахь ша Ӏаш волу меттехь хӀун ду, шен къомо лелош дерг хӀун ду, цара цу винчу дийнахь лелош дерг хӀун ду, хаа ма хаьа иза. И ца хаахь, цуьнан жоп дала бакъо яц, амма хаа хаьа иза. И хууш хилча, муха эр ду тахана стаго, маларш моьлуш, день рождения даздеш ду бохуш. Узуш ерг елахь, молуш ерг елахь, хелхарш далахь, синкъерамаш балахь, хьарам долу хӀуманаш леладеш день рождения даздо бохуш болу нах, и даздар магорна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу юккъе хьеха муха вийр ву? Эхь ца хета, муха эхь хетар дац, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масалан, вало, и день рождения даздан магар ду бохуш долчу хӀуманна. Тахана и муха даздеш ду, цу день рожденияшкахь хӀун лелош ду, дукха дика хаа ма хаьа кхарна. ТӀаккха муха далил лоцур ду цу хӀуманца, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга сахьабаш хаьттинчу хенахь, и де, и понедельник, четверг ду цигахь, и четверг дерг жима гӀийла ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Понедельник хьалаьцчи а вай, цу дийнахь марханаш кхабар бахьана хаьттинчу хенахь элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам: «ذاك يوم ولدت فيه», ша дуьнен чу ваьлла де ду иза, «وبعثت وأنزل علي», ша Дала шен пайхамаралла делла, иштта АллахӀ Дала шен тӀе Къуръан доссийна де ду иза аьлла, и бахьанаш билгалдаьккхина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша марха кхабарна. И марха цо хӀунда кхаьбна ду? АллахӀана шукур деш. И дика белхаш шена дарна АллахӀана шукур деш кхаьбна марха ду цо иза. Дика ду. Муьлха сахьаби, цхьа сахьаби, я муьлха оцу сахьабашна тӀаьхьабаьхкина болу табиӀинаша кхетта цу хьадисаха тахана хӀорш ма кхеттара, день рождения даздарана бух бу иза бохуш. Муьлхачу сахьабичо марха кхаьбна, пайхамар вина деза де ду хӀара, и даздеш ду вай бохуш. Я и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина долу де, и оршот, и понедельник нисдаларх, и элча дуьнен чу ваьлла долуш долу де а ма дац иза. Понедельник иза хиларх. ТӀаккха и понедельник, и пайхамар дуьнен чу ваьлла де иза хилча, и понедельник, хӀора понедельникехь элчано марха кхобуш хилла, тӀаккха бутт чохь диъ кӀира хилчи, и марха кхабар ву, амма дуьнен чу ваьлла, дуьнен чу адам долуш, дуьнен чу даьлла долуш шар чохь цхьа де бен дац иза. ХӀокху хӀуманца цхьанне агӀор догӀуш а дац иза. Ахь цу агӀор дуьстича а, хӀокху хӀуманца цхьанне кепара догӀуш дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь билгалдаьккхина ша оцу понедельникехь марха хӀунда кхобуш дара аьлча, и понедельника, и оршот де, АллахӀе Ӏамалш хьалахьуш долу де ду иза, ша марха кхобуш волуша, ша марха кхобуш волуш и Ӏамал АллахӀана хьалаяхьийта, АллахӀана тӀе яхьийта дукха деза шена аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀорш элчанна тӀаьхьа бохуш хилча, и марха кхаба дезаш дара-кх иза, вай хьалаьцчи а день рождения даздан, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, день рождения даздина кхара бохуш хилча, хьо элчанна тӀаьхьа вогӀуш валахь, ахь дан дезаш дерг хӀун дара? Иза марха кхабар дара-кх. А тахана марха кхобий даздеш болчара? Ца кхобу дера. Марха муха кхобу? Хьарам мел долуш долу хӀума лела а деш, и день рождения ду бохуш, и день рождения даздеш, шайн са къоьруш, шайн самукъадоккхуш Ӏаш болу нах. Тахана вайна юккъахь муха лелаш ду? Дукха шера-шера дика ма хаьа хӀокху дуьйцуш волчунна, и мичара хьадаьлла ду. ВаллахӀи хаьа, и мичара хьадаьлла ду. Керста нахегара вайна хьадеана дуй ма хаьа и хӀуманаш. Ур-атталла вай баккхий нах, вай дедай, вай денаной, царна шаьш бина долу де муьлхарг ду а ца хаьа. Шайн билггала, шайн год рождения, шаьш дуьнен чу болу де а ца хаьа, хӀунда ца хаьа, и цхьа чӀогӀа тергаме лаьцна, и день рождения даздеш, и де хӀора шарахь и билгалдоккхуш цара иза хьадеанехьара, иза царна хуур дара иза. ХӀунда аьлча уьш ша а бу шайн хенахь дуьнен чу бевлла. Церан а хилла да-нана, уьш маца дуьнен чу бевлла а хууш. И хьа ца деана, хӀунда аьлча и хӀуманаш хила доцу дела. ТӀаьхьа-тӀаьхьа оцу керстанех куьйгалла вай къоман юккъе чӀагӀ мел ло, цара чу еана йолуш йолу, церан оцу хӀуманаха, церан боьхаллаха хӀума ду иза. Ткъа бусулба стагана ойла йича, оцу день рождениех муьлххачу хӀуманца самукъадолу цуьнан. Шен Ӏожалла герга йогӀуш хиларна самукъадолуш ву иза. Цхьа шо шен дӀадаларан, Ӏожаллан ша герга вахарна самукъадолуш ду иза. Мелла а сингаттаме хила везаш, бусулба стаго шен валаран ойла ян езаш, цхьа шо а дӀаделира-кх сан Ӏожаллан, цхьа шо а герга ваха со аьлла, мелла а цу агӀора дуста дезаш дара иза дуьстича а. Амма хӀокхеран ша долу хӀума хӀун ду, хӀара къамелаш деш болчу нехан? Бух боцуш долчу хӀуманашна тӀе а доьгӀна шайн дин, хьарам долуш долу хӀуманаш маго гӀерташ, цу тӀе чӀагӀбелла, хӀинца оцу хӀуманна цхьацца бух леха буьйлу уьш. Имам Малик, Дала къинхетам бойла цунна, استدل ثم استقم аьлла цо. Хьайн цхьа бух дӀа а хӀоттабай, хьайн цхьа далил дӀа а хӀоттае, цу тӀехь чӀагӀлолахь аьлла цо. Хьо цхьана хӀуманна тӀе чӀагӀлой, цхьа хӀуманна тӀе дӀа а гӀой, цул тӀаьхьа хьайна цхьа хӀуманаш цу тӀе дало ма гӀерталахь. Тахана, субхьаналлахӀ, эхь ца хеташ, шаьш лелош долуш долчу хӀуманна ма чӀогӀа даздан дезара иза бохуш, кхин эхь ца хеташ, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу юккъе муха хьехор ву, эхь муха хетар дац, пайхамара ша вина де даздеш хилла, день рождения даздеш хилла, цо и билгалдоккхуш хилла, и де, и билгалдоккхуш хилла хилча, вай а и дан йиш йолуш хӀума ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла де муьлха ду хууш ма дац билгал. 12 РабиӀул-Аввал аьлла, дукхахболу Ӏелимнаха аьлла иза, амма иза билгал сецца а дац иза. И цхьаболчара Рамадан баттахь ваьлла, цхьаболчара вукхара 27-х, 12-х, дукха къовсам болуш хӀума ду, и элча дуьнен чу ваьлла долуш долу де муьлха де ду хууш дац, число. ТӀаккха и хиллехьара, и даздан дезаш хиллехьара, и даздар дика хиллехьара, цунна уггар чӀогӀа сихо йийр еш муьлш бара? ВаллахӀи, бара шайн сил дукха и элча дукхавезаш хилла болу сахьабашна, и дуьнен чу ваьлла долуш долу де ша дерг а цара лардина хир ма дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга лардайтина хир ма дара иза, цу чохь а ша дуьнен чу валар даздан дезаш, и даздарана цуьнан цхьа хьакъаьстина хӀума цигахь хиллехьара. Цундела оршот дийнахь марха кхабар, оршот дийнахь марха кхабара, иза суннатах долуш долу, суннатехь йолуш йолу Ӏамал ю иза. ХӀокху стага дуьйцуш дерг цхьа а бух болуш хӀума дац иза, мелла а элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел харц агӀора нахана кхетор ду иза. والحمد لله رب العالمين.